Naša su tela pod korom mrela, jabuku sopstva smo iskali. Na lepoti poročnoj kao prosti smo pali, prihvativši odgriz lažnih čari. Drum nam ralo pokršio, umesto šljive burboni nas greju, a božur viri i cvetovima polje širi. Mesec i ja, studen izbija, jeza daje znak, još sam živa. Sunce i ti, tvoj dah lice mi klija, zvuk mačete, obgrljena kneževa glava na grudima prija. Cvet iz nedara u nedrima cveta, na polju kraj bunara mog. Jesi li, Pavle, rane zalečio, te mi tako crven poljem gordiš? Eno božura, 5, 6, na 100 hiljada. To bosiljka iz svakog komada niče. Kraj jezera izviru božurove glave. Koliko ih je? Kosovo laticama viju. Eno kneže, sve u snoplje božurove veže. Ostavljam sebe tamo gde me najviše ima, u zapaljenim zidovima manastirske porte, u potoku zaraslom u šiblje, u vinogradu zamršenih vreža, u vrbnjaku vrbicom neopasano, u jednom sokaku bez korzoa, u kući koja više nije moja. Vid, svevid, Vidovdan. Dan kada su padala koplja. Dan kada su ginula braća za jednoga. Dan kada smo postali roblja. Dan za vid i za Boga dan. Krvavo polje nepregledno. Lik na zabodenom koplju kaza nedogledno. Proširi se poljem cveće i u kamen kraula, u žute kuće i vratnice. Gori Prizren, gori Ljeviška, joj Milice, joj Kneginjice.